Kulkas sering berantakan karena buah, sayur, dan bumbu tercampur jadi satu. Sekarang saatnya tidak lagi. Kotak penyimpanan multifungsi ini hadir dengan sekat-sekat praktis yang bisa dipakai sesuai dengan kebutuhan. Mau naruh buah segar, sayur, sampai bumbu dapur, semua bisa tertata dengan rapi. Tutupnya dilengkapi dengan segel rapat sehingga isi tetap higienis, segar lebih lama, dan anti tumpah. Selain itu, desainnya gampang ditumpuk jadi hemat ruang dan bikin kulkas lebih teratur. Kotak penyimpanan ini kokoh, praktis dipakai, dan benar-benar bikin dapur makin rapi serta nyaman setiap hari. Serta terdapat beberapa pilihan warna yang cantik. Ayo diklik dan dibeli dari sekarang dan dapatkan harga spesialnya di sini di Keranjangku.